Eka siku leriya ra namuntlha ni vuya ka n'wina, ni vuya ku ri n'hweti liya ya October, n'hweti liya ya swo famba. I hahani wa tihosi, i n'wamun'wanati, i Beka wa ka Ntsan'wisi. Ni nge ni ta eka n'wina hi ndlela ya ku va ni lava ku vulavula na n'wina. Ku vona nyoka swa tika loko u nga yi landzangi laha yi tshamaka kona. Ku vona nyoka swa tika loko u nga yi landzangi laha yi tshamaka kona. Hi marito man'wani ni lava ku vulavula hi vutomi bya nyoka. Nyoka ya dzuvula. Nyoka hi nkarhi wa xixika yi ti lavela swa yona, yi ti hlengeletela swakudya, yi susa dzovo leriya ra khale ku huma lerintshwa. Ma swi vona ka n'hweti leyi i n'hweti ya ku vanhu va ta mbala swilo swa mihlovohlovo, swilo swo saseka, swa switshopana, swo tshukanyana, swi saseka. Kambe lexi ni lavaka ku vulavula hi xona ka siku ra namuntlha i ku nyoka ya dzuvula. A hi dzuvuleni etikerekeni ta hina, a hi dzuvuleni emitirhweni ya hina, a hi dzuvuleni etikweni. Van'wani loko ha ha ri kerekeni ha ha khome sweswiya swa khale, a hi ti cinci, a hi kombi vukreste bya hina. A hi cinceni hikuva na nyoka loko hi za hi tsandza hi nyoka, mina na n'wina hi ta va hi vula yini? Hi ku nyoka ya dzuvula. A hi cinceni mahanyelo, a hi rhandzeni, a hi twisiseni vanhu, hi nga va khomi hi timbilu, a hi va rhandzeni. Yimani ni mi byela, loko munhu o vona nyoka eminkarhini yo tala ha yi tsutsumisa hi lava ku yi dlaya, kambe nyoka ya vanhu u tikuma nkarhi wun'wani a yi nga ta ku endla nchumu, yi ta tsutsuma yi ya tipfalela enkeleni wa yona, yi landzi yi ta ku komba. Ku na vanhu van'wani evuton'wini va miyerile kumbe va lo lungha hi ntumbuluko, mara vanhu ha va sungula hi lava ku va vavisa, hi va endla swo biha. Loko va ya huma laha nkeleni va ta ku luma, va ta ku vavisa. U nga landzi timhaka ti nga ku lavi, loko u hlangana na tona ti ta ku vavisa. U nga landzi swilo leswi nga ku laveki, loko u hlangana na swona swi ta ku ririsa. U nga landzi swilo leswi nga laveki wena, loko u hlangana na swona swi ta ku vavisa. U nga ngheneleli ka tikomiti komiti kumbe ka ti-society kumbe ka yini leswi loko va ku a va ku twisisi, tshama u languta. Loko mo languta vanhu lava fambaka hi group eminkarhini yo tala, loko va hetelela va lwa hi xivona, loko ho ti tshamerile ho tlhe u languta bayisikopo, u ta yi languta bayisikopo siku rin'wana, u ta va hlalela. U nga ngheneleli ka swilo leswi nga ku laveki, tshama u languta ku Xikwembu xa mina na languta swilo swi ti fambela. Phela ku na vanhu van'wani loko u fika vo miyela, loko u nghena kumbexani a hi nge ka society, ku na vamhani van'wani ka ti-society mi va languta kahle, wo famba a ringetela ringetela, we yi ri ku swekeni i karhi i tirha, a karhi a vulavula ngopfu, loko a heta a ku exi ni tirhise swin'wana. Loko mo n'wi lavisisa kahle mi ya kuma ku na poto a nga zanga a ri khoma, na ku sweka a nga zanga a khoma, wo vulavula ntsena. Ende hi yena a lwisaka vanhu, hi yena a endlaka swo ka swi nga ri kahle, ivi wena u ku hayi ni lava ku va munghani wa yena, ni lava ku famba na yena, u ya tshama hi group se mi nghenela munhu, loko a suka u tlhela a ya vavisa wena. Lexi lavekaka n'wana mhani, tirha swa wena, u heta ku tirha u tiyela kaya. Nyoka ya dzuvula, dzuvula ka society ya wena, dzuvula kerekeni ya wena, dzuvula entirhweni wa wena. A va voni ku cinca n'hweti leyi, va swi vona ku ha hi nkarhi luwa a ko va nkarhi wa mavabyi, a ko va nkarhi wa ti-COVID, a ko va nkarhi wa yini, u dzuvurile wena. Loko hi tlhelela tikerekeni kahle va ku vona u cincile, u ri wun'wani wa ku va twisisa. Phela ku na van'wani ya kerekeni na mundzuku kumbe ka namuntlha a nga xeweti munhu, hambi Xikwembu lexi xa n'wi twa kumbe njhani, a nga xeweti munhu. Wa kona u tshama a kwatile, u tshama a ri na swicele, u tshama a ri ku lwiseni ka vanhu. Dzuvula. Un'wana loko a nghena ntirhweni wa n'wi xeweta, u twa ku siku leri ya nga tsaka i lava ku xeweta wena. Dzuvula mhani, dzuvula sesi. Wun'wani na loko u ya mintirho, ma vona loko u lava ku vona vutomi, khandziya nyana taxi kumbe u khandziya bazi nampundzu, u ta vona mihlolo. Kwalaya ti tele, mara lexi xi rhandzaka, un'wana u ta yima a dyondzisa rito ra Xikwembu, un'wana u ta yimbelela, un'wana u kwata, na ku u kwatele yini a nga swi tivi, u kwatise hi swa lembe leri nga hela. Van'wani phela va ha kwatele, lava nga mi vulavuriseki loko mo va languta, va ha kwatele swa 2020, un'wana wa ha kwatele swa 1987, un'wana wa ha kwatele swa 1968, un'wana wa ha kwatele swa, u nge swi tivi, mara wa ha kwatile na namuntlha. U ta ze u ya ka papa a ku vita wa ha kwatile, ende hleketa u ya u kukumukile, van'wani va ya va karhi va tsakile. Dzuvula. Duvula u fana na nyoka, a ku humi nhlonge yintshwa, a ku humi leswintshwa na le ka wena. Cinca n'wana mhani, cinca n'wana papa wa mina, ivi se u sungula ku tikomba leswaku e-e, Xikwembu lexi ni nga xi amukela. Phela munhu la amukeleke Yesu Kreste wa cinca, i cinca na mbilu. Timbilu ta n'wana, ma vona swilo swa vabyavabya nkarhi wun'wanyana, swin'wana i mbilu liya ya ha kwatele swilo swin'wana, u kukumuka, u twa ku vava, wa tivavisa. Dzuvula, susa leswiya swa khale, u nghenisa leswintshwa. Mina na n'wina eka siku ra namuntlha ni mi byerile ku nyoka ya dzuvula, dzuvula na wena. Ni fambisa sweswo mina n'wantsan'wisi, ni fambisa sweswo mina hahani wa tihosi. U vavasati va kona u va vona hi mafambelo leswaku va tekiwe ka hina. Mina hahani wa kona loko swi tika hi mina ni lunghisaka timhaka. Ni mi rhandza hinkwenu emakaya, mi hlayiseka, hi hlangana ka nkarhi lowu taka. Inkomu.